King Galdoy Tip, pagmasosyon tayong kapigaganakan kang San Luis Gonzaga. Kambeda puding kaya katamo pa sariling kapag nasan kaniting misa, pakiyabetara naman puding makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po the Chris and Rona Gomez and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Josepe Peison, Celi Francisco Seller and family, Ferdinand Lising and family. Kapasalamatan na naman for passing the board exam, Jovelito del Rosario. Kapasalamatan na naman di magmasusik ng Aldodang Kebaitan, di Romeo Bondok, at Luisa Magat. Special intention, Deeds Elnita David and family, Regina Castro, Engineer Jesus Ponsalan, Mayor Teddy Tumang, Ning Torres, Gemma Lumba, Villamor and Rizalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan dari Ranilo de Rit, Natividad Perez, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Michael Alfaro, Alaysa Rintulio, Joy Manalo, Espirijon Kayanan, Mark Antonio, Megan Centeno, Felipe at Corazon Pajardo, Mark D. Clarno Bayani, Elmi Ronquillo, Rolly David, Brother Pat Ahos, at Rosario de Marocot. Para kingalananggang kapainawan ning kanalwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Jr., Alfredo Sr., Barbara Angel, Violeta, Jesus, Geraldine, Luis, Shirley, Demetria, Francisco, Richard, Luisa, Francisco, Salvador, Rafael, Iloyo, Aloysius, Nicolas Portides, at Ding Maldang Kaladwa, Kim Purgatorio.
Kilagyoning impampo ng anak po ng Banal Espiritu, ing grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabay kakaingan. Maya pa, abak kakaingan po. At piyesta na po ng kasiping tamang balen, San Luis. San Luis. Piyesta na pong San Luis Gonzaga ngeni, ing patronda naman ding kayanakan. At incidentally, din pong kayanakan ngini, anak OFW, atin pong maganap at search for outstanding anak OFW maganap king Manila. Nga pangadita na rin kayanakan tamo, sana pinilangan maging mayap langan, maging huwaran langan kin pamibibiyad at milawlaki na makasira king pangatao da. At maging pilimbawan ni San Luis Gonzaga Carela. Abang katabebe tayong matampang pag masusyanitis, yan tala pa rin kasalanan tamot, manyad pantawad at pakalulu, king apong Ginoo. Ginoo, ikay memili at minaos kang Luis, lungob king kongregasyon ding Jesuita, Ginoo pakalulu. Ginoy kang inapusa ng San Luis, king pamagtagulaling na, king kayang sarili, karing magkasakit, masakit, kalulu at darano, Kristo pakalulu. Ginoo ikang minantabe kang San Luis, miras king kiatasan ning kabanalan, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie, alangang manalangin tamo. Oy, paming malugod, talapamye karing sablang maya pabage, kang San Luis, piyabe mo yung makapagmula lang kalinisan na piribluban, king espiritu ning pamagpenitensya. Kapamilataning sauk, ding kayang panalangin, ikesanang may katoki, king kayang kalinisan na piribluban. Atok yan minaman sana yung kayang alimbawa, king pamagpenitensya. Iti adon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibad, king kaduwadang libro ding ari. Inyang abalita ng Atalia, ing Petere, ing anak ng iaring Ahazia. Minyayang utos, apatin langan ding membro na ning pamilya, ning ari ning Huda. Dapat kinuha ng Joseba, ing anak ng aring Horem, at kasing ikpa ng Ahazia. Ihowa sa anak ng Ahazia at sinesene king meton ng kwarto ning templo. Karine selikut ban ene akit Atalia. Inya eyame pate ihowas at ing pamaningat ng Joseba kilub ning anang babanwa. Kabang i Atalia ya ing renang mamahala king kayaryan. Inyang miras na ing kapitong banwa, pepayawos na lang huwayda ding opisyal daring sundalus, agwardya ning ari, at antimurin ding gwardya ning palasyo. Sinabi na karela ing mitipul la kin templo, nung nukarin la ayamuyot, kambenin tayimtim apangako king gewa ng plano. Kaibat na nito, pepakit ni Karela ihowas, ing anak ng aring Ahazia. May mintula ring opisyal kisablang inutos ng Huwayda. Inya tinipo na la ning metong at metong Karela ding tawa na, detang makatutok, gusal ning aldoning sabat, at detang ali. Binye na lang Huwayda karing opisyal din tandus at kalasag abandi ng aring David. Makasikap lareting sandata kin templo.
Kaibat na nita, pinwesto na rin sundalus, apakasandata, king makapadurot ning arap ning templo, ban ipagluwaluya ing ari. Linwal ni Huwaida ing anak ning ari, at pinutong ni Kea ing korona. Kaibat, binye ni Kea ing libro ning kautusan. Tiktugan ning larong olibo at pisyag ning ari. May malakpak na rin tao at ngarang kinulisak. Luwidyo ing ari. Inyang dimdam ng Atalya ing ingeda ring gwardya at ding tao, pintala na laking templo ning Ginoo. Miglalawi ya at ikit ni ing ari ang makatalakad lele ning Asyas. Antimo ing meging kaugalyan at tsula lele ning ari ding opisyal at ding talatsyop ka ring trompeta. Magsayala rin sablang memalen at tsutupan dala ring karelang trompeta. Ginapak ng Atalya in susulad ng imalan, uli na ni sukal ng lubna at nga ng kinulisak. Taksil kayungan, nga ng minutos ning paring ihuayda ka ring opisyal, aating tiya dinala na sundalos. Iluwalye ing babaeng ito, kimpilatan daring adwang hilera daring gwardya, at patay niya ing ninumang magtangkang magligtas kaya. Sinabi ng Huwaida iti, uling eneboring pate ni Atalya, king kilob nin templo. Inyade kapde at delade king palasyo, at petere, ketang luwal, aawsandang pasbul dalan ning kabayo. Kaibat na nito, ihuwayda, kambening ari, at ding memalen, ginanwalang kasunduan, king ilangan, maging memalen na ning Ginoo. Ginawaya namang kasunduan, para king ari at ding memalen. Kaibat na nito, mintala ring memalen kin templo ng Baal, at lesak deity, at temalbal ding rebulto. Kaibat, petere imatan, ing pari ning Baal, king arapda ning altar, kaibat na nito, ihuwayda, mi talagayang gwardya ning templo ning Ginoo. Migsayala rin sablang memalen king mitmong tula, at mi payapaya ing syudad, uling petere, king palasyo i Atalya. Ing amano ning Ginoo, pinili na ning Ginoo ing Sion, ban maging kayang tuknangan. Kan David, masusi mo pengako at emo payeng gulutan ing kaya binye mong amano. Nga mo, ing metong karing anak mo, mangging ariya at ya ing manalili keka. Nung ding anak mo, king kasunduan tupad la, at karing kautusan ababyeho karela, kanita ding anak da naman, maging ari lang kasalisi mo, angga king kapilan man. Pinili niya ning Ginoo ing Sion, burining maging kayang tuknangan. Ngana, karin ko tuknang kapilan man, karin ko ipayiral, ing pamag-ari ko. Karing palipi ng David, palto kong meto nga aring marangal, at papanatil niyang king mamahala, ing kakong pinili.
Pamakarinayan kula rin kayang kasalang. Dapot ing kayang kayaryan, sumulong yo at misaplala. Anting sala, ipabal mo kako ang bendisyon mo, at ding utos mo, iturong mo kako. Ang ginawa manatili kay kayo, pamamasa king may pabalitag pangkang San Mateo. Jesus nga nakaring kayang alagad, kayo titipon pibandyan kete king yato. Pibandyan asisiran ding pulilya at ding kalawang, at malyari lang luban at panakawan kay kayo. Bagkus sumipon kayong pibandyan para karimbanwa. Karin alang pulilya at kalawang amanyira, at alang mapanako ang makapanlub. Pablasang, numan karin at tiyuing pibandyan nyo, karin tiyo naman ing puso yo. Ding mata, ilaring pekasulu ning katawan. Nyanong malino na rin kaya kang mata, mirina niyang sala ing mabilog mong katawan. Dapat nung elamayap din kaya kang mata, dahil dumya naman ing mabilog mong pamikakatawan. Inya, nung ing salang at ka, maralon dumya, at maralon dumya pala, karagol na kasi ing karalunduman ay ta. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Ngayon po yung search for 10 outstanding sons and daughters of OFW. Nagaganapin dun sa CBCP sa Intramuros. Ginawa po yan ng ECMI, Episcopal Commission on Migrants and Itinerant People, para sa mga anak OFW. Para meron silang parang titingalayin at gagayahin. Mga modelo na hindi ko mo dahil mga magulang ay nasa abroad, ikaw na anak na iwan dito, hindi ka naman nalagumpay sa buhay mo at ikaw mapapabayaan na. Pwede ka pang maging mabuting bata sa kabila kung minsan mo dahil mga magulang na naghahanap buhay sa abroad. Kaya ito po yung isang programa ng ECMI. Andito po sa ating Archdiocese. So, kasama po tayo dyan. Yung sa atin naman ACMIP, no? Yung Archdiocese Commission on Migrants and Itinerant People of Pampanga. No? Sa meron tayong finalists. No? 4 ang nasama dun sa national search. No? Alam ko po, all in all, Luzon, Visayas, Mindanao, 22 participants. 22 ang na-trim down mula sa iilan, at itong 22 ang nasama sa final search. Kaya sa Pampanga po, 4 sila, at sa 4 na ito, isa ay dito sa ating parokya. At nag-aaral pa sa public school dyan sa San Juan. Kaya pag nasama po yan sa mga 10, sana nga, no?
Siyempre, ang Mexico na may lalagay sa mapa ng ECMI na masasama dito sa history na ng search for 10 outstanding anak OFW. At napakahalaga po yan na yung mga kabataan natin ay mahubog natin. Kasi dating ang araw nga sila, ika nga po, silang kahalili natin. Silang papalit sa mga sinamang pinuno ngayon. No? At maganda naman po ngayon kasi, eksakto ngayon kasi ang pista natin ay pista ni San Luis Gonzaga. At the age of 23, namatay na po siya, nahawa sa isang sakit. Mga pastor, para sa isang peace covenant in between candidates na para panatili nila pare-pareho igalang ang kapayapaan na walang mangyayaring violence. No? Kaya mayroon pong ganong peace covenant na tinatawag. Maganda naman po yan. No? Peace covenant, isang tipanan para sa kapayapaan. No? Parang yung ginawa dito sa first reading, pero dito mahilig ang Israel na makipagtipan, hindi lang peace covenant, kundi makipagtipan sa Diyos. Dito po yung paring si Jehoiada ang namuno sa isang pakipagtipan sa Diyos ng Israel sa pamumuno ng bagong hari nila, si Joas, na 7 years old lang. Kasi pinatay ang kanyang tatay, si Hasiyas yata, ni Atalia. Si Atalia, na naging sakim, gusto niya sa kanyang kapangyarihan, pero later on, ika nga ang gumagamit ng patalim, sa patalim din namamatay dahil sa kanyang kasakiman, ganid sa kapangyarihan. Later on, kahit nang agaw siya ng kapangyarihan, siya rin po'y pinatay. Ayon dito sa ating narinig ngayon. No? So anyway po, so ito, ang Israel, ang pakipagtipan nila ulit ng bagong hari sa pamumuno ng paring si Jehoiada, na wala silang ibang sasambay na Diyos, kundi ang Diyos, tanging Diyos lamang. At so pag ganito po, si God of Abraham, Isaac and Jacob, no? Kaya yun ang sinusundan na ng line of faith, no? Na napakaganda po ng gano'n na yung hari, yung pinuno, hindi ang sarilang niya ang sarilang kagustuhan ang ipaiiral sa kanyang kaharian, kundi magpapasailalim siya sa kapangyarihan ng Diyos. Yun pong kahulugan ng pakikipagtipan na haya niyang he will be guided by God Himself. Na magpahanggang ngayon po, napakahalaga yan ng mga pinuno natin. Dapat maka-Diyos sila. Kumikilala sila sa Diyos. At hindi lang kung anong gusto nila yung gagawin, kundi sila pa rin ay yuyuko at magpapasailalim sa kapangyarihan ng Diyos. Nakakasigurado pa rin po tayo na pag ang isang pinuno ay maka-Diyos, saan mo na magiging may mabuting puso yan, magbuting tao, may pagmamahal sa kapwa, may tunay na hangaring maglingkod sa kapwa-tao. Hindi pera ang hangarin, hindi lang kapangyarihan, kundi ang kapakanan ng mga sinasakupan. Kaya ito pong ating ebanghelyo, yun ang para sinasabi, no? Yung tungkol sa kayamanan, wag kayong sabi niya, wag kayong do not keep treasures here in this world, no? Kasi nalulusaw lang yan. Mamamatay ka lang, no? Tapos iwan mo lang ang iyong kayamanan. Parang pinapadala sa atin, mayroong mas mahalaga kaysa sa material wealth. At kung susundin po natin itong first reading, yung wealth natin dapat still the little things that we are able to do. Yung kabutihan natin,
yan pa rin ang hindi makukuha sa atin. At yan ang hindi pwedeng masira. Yung munting mga mabubuting nagagawa natin sa kapwa. Mayroon po akong nakitang nagtitriwheeler. Di ko alam kung saan niya nako yung t-shirt niya, pero nakalagay sa t-shirt niya, in English pa man, ang nakasulat, sabi niya, if the only wealth that you have is money, you are still poor. Sabi niya, you are considered poor. Kung ang pera lang ang kayamanang nasa sa iyo, sabi niya, mahirap ka pa rin. Siguro, itong naka-t-shirt na yan, para sa kanya, hindi perang magpapayaman. Ang ating kabutihan pa rin. Ito yung tunay nating kayamanan. Na hanggang sa kabilang buhay, ay ating bibitbitin. Na ika nga, yung kabutihang nagagawa natin dito, yan ang mga parang pinapadala nating kayamanan sa langit para pagdating natin doon, marami tayong nakadeposito. At baka pinapagawa ng ating mansyon sa langit. Kaya ito po, sana ito nga yung maging pananaw ng lalo na yung mga kabataan ngayon na huwag lang magtrabaho para sa anumang bagay na lumilipas, kumukupas. Yung magpapakamatay sila para yumaman, maging tanyag, kundi sa maagang murang edad pa nila, sana'y makita nila na ang tunay na kayamanan ay ang mga munting kabutihang nagagawa natin. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa painting mga kahilingan, tayong lahat na patuloy na ginagabay ng Panginoon ukol sa tunay na kahulugan ng buhay dito sa mundo. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Jesus, pakaluluwan mo kami. Para king Santo Papa, para karing obispo at ding sablang pastol ding kaladwa, masigasig lasanang magobra para king kayaryaning Diyos keti king yato, kambening milalablab alugod at lubos apamagtagulaling. Ipanalangin taking Ginoo. Para karing sablang pari at reliyoso, idaon da sana ing kabilugan ng king sagradong puso ng Yesus, sentro ning dibinong lugod, amikatawan tao. Ipanalangin taking Ginoo. Para karing kayakatang pamilya, banding sablarang membro at alastas da ing lugod ng Yesus, para king balang metong karela, at mibiyebyela king tunay lugod, at pamantindi king metong at metong. Ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangang makatipon keti king lugod ng Yesus, bang akit tamo ing sika ng alub sumisi, para karing kaya katang kasalanan, at akit ing lugod, bang gawang kapamayaran, para karing makasalanan. Ipanalangin taking Ginoo. Ngenya duwan tamong sarilitang kapagnasan. Oy, pamingatsupanwa, sinugat miya yung puso ng Yesus sa kekang anak, dapat pagdala na king kapatawaran at grasya. So pan mo king patutu, king pamipasalamat, king mong lugod, at dapat kapaglarinan, karing kekeng kasalanan. Kapamilatan na mo rin ng puso ng Yesus sa kekang anak at ginumi. Amen.
Manalayan kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. O Ginoo, sa panmukyasan ng tuki, king alimbawa ng San Luis, at parating lumapit, king Eukaristya, kambering pusong malinis, king pamikasada, katman mukyasan ng labis-labis, karing kekang kanuanan, kapamilatan ng pamakirake, mi ganiting misteryo. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natilya kaya kayo, yat nayo rem puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numang karino ipa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. Ibabay may Santa Iglesia, king kekang panahon, kapamilataning pamipaltomong lalaki at babaeng makapasubali king kabanalan, babye patutu king kekang alangkupas sa lugod. Agyaganda kami kapamilataning berang bayani, at sa saupan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabiyekeng tanda ning magigtas mong upaya. Ulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel, karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa may paya, nuing banwa ting iyato, king kekang ligaya. Hosana, king kakatas-katasan. Tunay kaping banalo ipa, ika, ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayin, king espiritu mo, ban para kaya kami madyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daw ang kusang lub, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinape at pasalamat tsakeka. Pira sunay at binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, at binyaning kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minong ko kaniti. Itiin kalis, ing ka na akong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan, ami bububu para kaya kayo at para ka rin sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Data niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi o ipa, ing kamatay na pamanyobli na may biyaning anak mo, darang miya kaya kaiting tinapi, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmabayang pagkamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mang makalaganap kimeto yato, ban may ganapya, king lugod, kambe ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganaka mula naman, ding kapatad ming pepainawan at maninayang subing miye, ading sablang mayangon na biye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, napakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king biye alanganga, ban kaya benang Maria, ing Birhen ng Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kekabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, ang benat kaya ipang mayupayang tutu, kaguming banal espiritu,
pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amahan talapangabo, sa miwag king bala ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ibpami, Diyo kabanwa, ni sambanilag mo, datang ke kaming kayarian mo, ni pamintuan ning loob mo, ketisuli pantibanwa, ing kakanan ni king Aldoldo, ibiye mo ke kami, king Aldong ini, ampon ipatawad mo ke kami, ding sala mi ke ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami. Mangemo kaya pa isawal kintukso, ikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok. Malugod mong ipagkalub, ing kapayapan king panawon mi, bang king kasawpan, ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos, king kasalanan at miligtas, kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babya ko kaya kayo. Nemo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan met, bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman, king alangangga, ing kapayapan ni Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. Bumika kapatid, may pupugahin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po. Kapayapan. Kordero ng Diyos, sumunod ako, king kasalanan ng iyato, pakaluluan mo kami. Diyos, sumunod ako, king kasalanan ng iyato, pakaluluan mo kami. Ing malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, naminala ko king kasalanan ng yato, noon tang makakilala at makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, matampang tanggap kaya ka. Dapat sa kasmay naman mo, kumayap na.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, pepakanan mo kami, king tinapi ning biye. Sapan mo na keman sanang sumuyok, kekang timawa, king pamikasala. Kapamilatan ng pamanokimi, king alimbawa ng San Luis, ason dumi sanang gagamitan ng biyemi, king pamipasalamat keka. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ting ginuma natilya kaya kayo, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto. Ingib pa, ampuning anak, ampuning banal Espiritu, umeta nang luguran tayong Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may poras gandang araw. Maraming pong salamat.